dána ní a ráiche bliana a chatha gobarlam. Chlárú síaltan na nínas táhachtaí stair na hÉireann. Ach le deanaí tá dána gairid tarseach agus caite. Tá printíseach seolta agam aige le cabhrú leis, clío. Tá bhean seo iontacha gachrad, ach tá sí Skype. Éonar an cantlach, pécal an cainteach. Gam bhfuil botún allward an taman seo. Fan, fuam ní an cumanachas iontach. Is leis an rialtas na monarchanna agus an tala, agus tá gachrad eile rínta go chorm idir cholachanna. Tá sin bhhaidí tá na capitalachas. Benny Camadú. Ceclor. Turn a piece of the caca. Yeah. Some caca sin. Banana chum, bech shad. Ryan and Gachtina, Hollerod, now the Gomenachus. Ja, go over my caca, die shigs rina misha. Hasa sos go chorm. Capital Chasaboo. The Michael J. Coyne people na Hamashin, well, more than Oscar Fui. Oh, Tarn Ussel. Rugadh Michael John America. Richard son arm Verica in Vítneam. Run Ussel. Hider. Oh, the American Gary Comnachus a Hurfui Hush. Margaret Amnier her godog she grime a dashcart Vietnam, mar Rinachel Hui. Tak him low run Ussel. Eenish kom niet smooth voor je, McLean Tanya. Ceclor. The Vietnam mar chud de improk na Franca, agus bhí sé roinse idir an túisceart cumanach agus an deisceart, a bhí go thuaileacht leis an Stáit Aontaithe. Ní raibh teannacht Vietnam has coitianta, agus bhí sé caile smachta ar an tír faoi hús na 1960. Bhí Meiriceá ag ghlacha níos mó agus níos mó póirte sa chuga. Faoi 1967 bhí lá bhilún saidir ó Meiriceá sa tír. De réir mar lean an chuga rá, bhí drogal ar chuoine listáil, agus mar sin chur an rialtas díormór chun siúl. Brunach dúisna ar Michael Coyne a ríis agus a ríis eile, margheall ar a bheith gortaíodh le linn an chrógacht, agus a bheith a haidir ma, agus as a chrógacht. Cur go raibh go Meiriceá sa deara, mar gur hit sé tín le maláire, chuir sé seo deara lena chuga. Cheol an Viet Cong, saidrí cumnacha a dúsáid tacticí guerrilla sa deisceart le cúna bhó Vítneam chuig, onsaí tet. Chonaic sé seo onsaí an dhéanamh ar fud Vítneam has, fiú a gantar a bhí faoi smacht bhíleata na Stáit Aontaithe. Chur onsaí tet ina lí ar go leor Meiriceánach nach bhétaí an coga a bhuachan. Bhí muinín cáilte acu as a ganraí polatúla. Le Richard Nixon mar uachtarán, thosaigh sé ag tarn siar a gcuid trúpaí in 1972. Nuair a haring Meiriceá amach, rinnear muintear thuaisceart Vietnam onra agus dainty siad an tír faoi smacht cumanach. Se sin le rá gur frid se go féin. Tháinig maláire id. Agus fósaíon tháinig an cumanachas amach ar mhór. Don. Bhí mé ag an leiris? Caca. Mo caca. Dog mé fína se. Ní bheith éon se focaí nar a bheits mise, críoch mé leat.